Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januarir 18 tarík, 2025. Miyu TV r torfóttu añí onoráre Salman. Miyu TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Bout din fore Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaiyé ókkol sóhi rastát aiyér fán lager. Rohingyar uore eto boro gordis soledde, eçé bútore ekkán bála ham ói aiyédde daházar, ziyánoré mubarokbad diya foribó. Rohingya ókkole eto bosór Facebook or larái, WhatsApp or larái, YouTube or larái gorí aiccé dé, iín loi Mogor uore honó hóti no óiye. Añárár hórkotoré ducmone saiyóre eckara goré, ar Rohingya zatiré ziyót fai íyot maijjé. Etókkal baade bout din fore Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaiyé ókkolor uore Mog bagi ókkole becá-becí hosúri ókkol lagai diyé. Yíanor sáfai dibálla bóli aró usottún spokesperson Kukilinge BBC re uggúa interview goríbo dé héndilla BBC r torfóttun headline ot diyé. Rohingyattu hátiyar dóijje dé dhaiyé asé, hátiyar ó asé, hátiyar maroiya yó asé. Lekin Burmese midiyar uore aiyóre hotá hoibálla manúic nái. Rohingyallai siyasot goróiya tenzim nái. Endilla hotún sodor bodor fori tákone. Rohingya zati ókkol mozlum bononor baujud ó ducmon ókkole kosurman banaibálla kucíc gorí aiyér. Rohingyar hátiyar dóijje dé hár uggúa tonzimottún midiyar loi interview dit fare dé endilla uggúa spokesperson tákon nan sa. Éçe bútore Burmese midiyar loi aró usottún Kukilinge interview goríbo dé, yían ekkán bála hotá. Mog bagi adde Bormát asé dé Rohingyare dei no fare dé, oinno oinno Buddhist ókkole Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai, RSO, ARSA, ARA, iíne military loi hát goríyore Mog bagire marer. Yar baade Uttor Arkanor mazé am pablikore marer bóli hoiyóre RFA, BBC, VOA, Narinjara, Irrawaddy, TVD, Western News, Border News Agency, Arkan Bay News, endilla becá-becí Burmese midiya ókkolore estemal goríyore Rohingyar hélaf propaganda goijjé. Ar Rohingya zati ókkol mozlum ónor baujude ó Bormar awamor muúntu kosurman thóraiyóre tuliyóre ainné. Endilla Rohingya ókkolore kosurman banai faijjé dé yíanor bútore Rohingya ókkolor obohéla asé. Rohingya ókkolor susti gali asé. Rohingya ókkole siyasi tonzim no banaiyóre, Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaiyé ókkole Bormar midiya loiyóre, international midiya loiyóre hotá hoi fare dé héndilla spokesperson no rakóne Bormar Mog adde Borma zatiye 2012 lóti e foijjonto Rohingyar koumore ítarar hotáre sámne aní kosurman banaibálla kucíc gorí faijjé dé. BBC loi aró usur spokesperson Kukilinge interview goríbo dé híba aijja januarir 18 tarík cónibar din raitor 8 baze BBC r Burmese Facebook page or mazé tulíbo. Yar baade raitor 8:30 baze BBC r YouTube channel or mazé tulíbo bóli hoi BBC r torfóttun jankari diyé. Ei interview ibár mazé RSO ye military loi miliyóre Mog bagi loi hámla gorédde no. RSO ye nizor fouj, nizor hátiyar, nizor lou loiyóre, nizor fucák loiyóre RSO loi Mog bagi loi maramari óiye dé yían hoiyé. Ar Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaiyé ókkol loi bairor zongi honó tonzimor loi taallukat asé né yíanor babote ó fusár asár goríbo. Military loi miliyóre ham goijjé ki no goré yíanor babote suwala suwali goríbar asé. Ar refugee camp ottún noya manúic ókkol foujor mazé golaiyóre kiyólla di feçé dé yíanor babote ó suwala suwali goríbo. Rohingyar tonzim ókkolor moksod ki? E dóronor suwala suwali uçí aibó. Endilla midiyar uore hotá hoibálla ar Rohingyar babote politik goríbálla Rohingyar tonzim ókkolottu toiyari gorónnan zoruri. E Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaiyé ókkole sistemor sáte ham gorí zai faillé tará torkit zai faribár asé. Ze age zai fare, íba zitibo, íba cókticali boni faribó. Ar Rohingyar uore soledde zulum iínoré hátiyar dóijje dé dhaiyé ókkolor bútottu ze rukí dit faribó, Rohingyar muckilor hálot uzu saiyóre ze modot gorí faribó, ze duniyair siyasotoré buzíyore nize siyasot gorí Rohingyar enkelabore muúmikká loi zait faribó, íba Arkanor malik boni faribó. E Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaiyé ókkol bekkún miliyóre ek zagat aiyóre ek platformot aiyóre has gorí farer hoilé Rohingya aró beci zoldi nizor decót zait faribó, nizor dec Arkanoré azad gorí faribólla mouka boni aibó. Endilla kucíc iín ARA ttúno gorá foribó, ARSA ttúno gorá foribó, RSO ttúno gorá foribó. Ehón dekí de hé mutabek Arkan Rohingya Army, ARA ye politik guruf uggúa banaiyé de híbar nam óilde Arkan Rohingya Organization, ARO. Yar bade ARSA ttún guli mare de guruf tákileyo politik gore de guruf aijjó dehá no za. RSO ye politikal gurufor namor uore guli dóijje, lekin gulir gurufor nam aijjó banai no fare. Endilla hodún homti táigiyé de asé. Duniyair mazé hár hátiyar dóijje de dhaiyór fisé politikal guruf uggúa táke. Zendikka Arkan Army A ettú ALU hoó de politikal guruf uggúa asé, endikka añárar Rohingya tonzim ókkolóttuno politikal guruf, fúañre fúañre hátiyaror guruf, dunúa rakíyore ducmonoré saf dháli nizor moksódor hásil goríbolla kucíc gorá foribó. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.